Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Hojai pen Bokolia anat kevang bom ihum Maruti Suzuki Express ake-er anombor avelang. Phuloni ahithi adung chingkoipo pusi nelitum along birta nangpale. Hojai pen Bokolia anat kevang bom ihum Maruti Suzuki Express Phuloni ahithi adung chingkoipo pusi nelitum apherangke pen nelitum along birta nangpale. Krongphli atovar kaselam atum Karwar kaselamji pura tovar along longle kehut ahulik along anombor kavelang agari kejanglot ajok laso alam pen chetong nanglo. Bonta gari arlo kachethap oso pen pen bangpho atum ta kesung pen chetong jokplot lang. Laso alam arjulongsi gari kachingkoi adim along Uttar Borbil thana along kedo raikom atum humridunlo puta birta ripdunlong. আৰু ইয়াত ডিভাইডেশ্যনো একো নাই। সেইটো চাইডৰ পৰা গাড়ী আহি আছে, এইটো চাইডতো মই ভাবিছোঁ পুৰা ডাইৰেক্ট ইপিনৰ পৰা লাইট আহি আছে, ইপিনৰ পৰা লাইট আহি আছে, ইয়াতে ডিভাইডেশ্যন একো নাই। মই ভাবিছোঁ ক্লিয়াৰ ৰোড, আহিছোঁ, দেখিছোঁ এনেকা ব্ৰেক মাৰিছোঁ, থামি গ'ল। স্পীড একো নাছিলে, 45 আছিলে মাত্ৰ। মানুহ কিমানজন আছিলে? মানুহ আছিলে, চাৰিজন আছিলে, দুজন ছোৱালী। ক'ৰ পৰা আহি আছিলে? হোজাই। হোজাইৰ পৰা ক'ত যাব? হোজাইৰ পৰা বকলীয়া যাম। অ, অ। গাড়ীটো গৈছে, এতিয়া আমাৰ লোকে যেনে তেনে বাচিছো আৰু। মানে বহুত ৰিক্সতে বাচিলে আৰু। বহুত ৰিক্সত বাচিলো আৰু। ভাগ্য ভাল কিন্তু। ভাগ্য ভাল। অ, এতিয়া ৰাস্তাৰ কাম চলি আছে। ৰাস্তাত একো দিয়া নাই, ডিপাৰেশ্যনটো একো দিয়া নাই। ডাইৰেক্ট ৰাস্তাটো খুলি খোলা ৰাখি দিছে। ৰাস্তাটো পুৰাকে খোলা ৰাখি দিছে, একো দিয়া কি হৈছিলে ইয়াতে? ইয়াতে এক্সিডেণ্ট হৈছে। হয়। ইয়াতে ফ'ৰ লাইনৰ কাম চলি আছে, ব্ৰিজ বনাই আছিলে। আৰু মই ফুলনিৰ পৰা লাহিং যাবলৈ ওলাইছিলোঁ বাইকত। তো মোৰ সন্মুখতে কেছটো হৈছে, এক্সিডেণ্ট হোৱা দেখা পাইছোঁ। লগে লগে মই বাইকটো ৰখাই কিনি আহি মানুহকেইটা যেনে তেনে ওলালোঁ, মানুহকেইটা একো হোৱা নাই, ইঞ্জুৰিটো ইমান হোৱা নাই। গতিকে এই ৰাস্তাটো ফ'ৰ লাইনত যিটো কাম কৰি আছে, এই কামটো ডিপাৰেশ্যন দিয়া নাই, ৰাস্তা মানে ক্লিয়াৰ আছিলে। এইফালৰ পৰা গাড়ী গৈ আছিলে, ট্ৰাক, আৰু সিহঁতে এইপিনে আহিছিলে, ভাবিছে ৰাস্তা ক্লিয়াৰ। তেওঁলোকে এটা ছাইড বন্ধ কৰিব লাগিছিলে। এটা ছাইড বন্ধ কৰিব লাগিছিলে, বন্ধ কৰা নাই তেওঁলোকে। Contractor Birju Rajbhar inut manpeng kethepik abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang amen ke-en pen aron re pen sand gravel kanghum parhum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsai seraksi hem kangsam beng nangji pusi KSA amephu Samson Teron pen kehang pon pado. Birju Rajbhar pu abangphu gunda ason cheparjansi forest asai kam aphan revenue pipe pin sand gravel kanghum parhum asai klemdun. Laso akanghum asai keklem along Karbi Anglong Autonomous Council along manpeng kethepik abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang amen ensi sand gravel inghum parhum bomlo. Kedamtang Jangmipo niphai 18 arni tame Birju Rajbhar kachiplang aputhak KAT News lapen prekjam abirta alo along ta klanglo. Lasi lason gunda ason cheparjan pen kanghum mate bang amen ke-en pen kanghum asai keklem abangphu aphan ke prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsai vek nangji pusi KSA amephu Samson Teron pen ningje pon. Dongkamukam pen Kelvin Terang report, KAT News. Kedamtang arnisi aphrang kethom a news channel along, portal channel along netum thekdun longlo, Karbi Anglong along, KAT channel, lapen Karbi Hills Live, lapen News 365. Laso along nelitum kethekdun long abang ke lahelo. La model school aphi along ajirdi ingklui pen ladak longle akithu mate rubbish laso kiphur pon lapuson dokok. Nelitum kamatha abang ke pon adin abang laso adim neli nangchijok lut pen nangtheklong, nanglangle lang athe abang ke nelitum mathalo ladak school dokok apotsi school aphi abang ke hostel tong kekimi bon manda hoklo nelitum ta pan nanglang chere. Setame atum idik news along klangdet aphi abang ke lake ningduklo lapen laso aputhak pensi nelitum pini dak vanglo. Dak kevang pen ketheklong abang ke lahelo, halaso news along nelitum karjulong abang ketheklong abang ke lahelo. Laso adim along abang ke pini Birju Rajbhar pu amonit inut abang ke CEM Tuliram Ronghang akehai amen pen labangso Forest Department atum aphan setame amek dip pon het ason klemsi alangli abang ke illegal pen laso asangti keroi pon paruhum baret lapuson theklonglo. Lasi laso aputhak apot abang ke nelitum ahin pen sodak pen pinremlo, lapen ladak pen ithe theni netum kapachini kangtung lahelo, jasemet pet alangli pu-an ajir keding pen laso keroi pon varet apot abang ke pini Karbi Anglong Autonomous Council. Tangte la mining order kave adim an ke bon pini pen bon nangji pu tong puji ma mate nangli koson ke pu pu? Lake mining order ke pini kedo adim abang kedo labang ke ili bon un-edetji, halak pedonang. Seta kave adim ke pini Dongkamukam det kali. Konatne konatne pini entire Karbi Anglong along, East Karbi Anglong le punon, West Karbi Anglong le punon, lapuson thakthak dokok tahai lang nani nani ta. Halaso along sitame pini Forest Department atum, Council along kechari bom atum, pini Forest Department ta ilitum a CEM akehai Tuliram Ronghang alangli mena department lo pusi neli chini. Lasi alangli lahai aputhak apot prapjin pen la mining kave, order kave adim abang ke alangtum pen inghap pon nangji. Ako la jongsi inghap he pulo tangte lake Karbi Lo Charli Asong atum ke lake democratic aron pen nelitum ke nangchesong nangkokpo. Lapuson nanglong vangthu le ante la challan along ketok ateng pen jongsi example 5 cm ke 10 cm ateng pen ponpedet, overload pondet puson aputhak nangli pu ponpo. Pini laso abang ta abhak atum abang, ajehak atum abang ke laso abang ta ali kachu-en do. Haladak pen ahok order mate permission ateng pen abang ke 10 cm pen isi isi la dumper aphan kepon laso permission abang pi. Tevoiphit sitame alanglitum abang dak pilo keklem ke, bisi akele ale dopi nangji pu ajoine pen alanglitum ke 10 cm above sitame pondet titi. Laso pen konatlo ka-effect abang ke pini ke-ongdung keponthu abang ke lake council a-revenue kalukson mate kanahok. Kedamtang Jangmi puni phai 18 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom Bokajan SDPO John Das pen japonsi Khatkhati Police Station a police atum pen Khatkhati along kiri kakrukdun asai keklembom ahut sabun ahom along pen grams 100 araki ahormu mate drugs kenep long abirta KAT News along birta nangpale. Raki ahormu pen police arideng kachingnanglok atum lake Nur Uddin arta 46, Khatkhati asor pusi pangthekpon. Lapen Anita Gogoi arta 37, Gotor Bosti Khatkhati asor pusi pangthekponlo. Banghini aphanta hem kangsam bengpon choklo. Lasonsi Jangmi puni phai 19 arni police atum pen karju patertok asai keklembom ahut Nur Uddin abang police atum pen kachedanji aphan bor-isi kekatji aphan mathalo. Laso apor ahut police atum akeng along hele amu pen apchoklo. Tongsekot pen se kelang ahem ponthusi se palanglo. Bonta keso abang kabathu-o ajok Diphu Medical College and Hospital alongsi se kelang aphan vangthudetlo. Karbi Anglong Unemployed Engineers Association atum pen Diphu Farmer Growth Center along Jangmi 19 arni ingdeng throk amahang kethek arni katalon abirta KAT News asai malong birta nangpale. Kedamtang 2017 aningkan amahang KAUEA pu amahang patheksi pining an ningkan throk choksi mesen pen Diphu Farmer Growth Center along talon ponlo. Ningkan throk kechok ahim kedok ta alanglitum pen ingthan pon. Bangso along Karbi ariso ejang engineer charlitang atum penang an chetongdun rinti. Lapen APSC ke-undun atum aphanta alanglitum pen archopon. Bangso amei along alohi aman pen Harlongki Timung, Assistant Engineer PNRD Hailakandi District, Bidar Rongpi, Technical Officer Contractual APDCL Diphu, lapen Galisen Kro, Accredited Junior Engineer PNRD Hojai District atum chetongdun. Bangso amei along mesensen alam lapen non aphrang pen ason son ajaimek dengponji pusi KAUEA kongchunbang Waisong Terang pen nangpachinidun. Farmer Growth alongsi nelitum party ponlo. Ladak nelitum ahorsi enpon pen ladak nelitum ason ason alam thanpon longlo. Lasi non nelitum ladak kachethanpon ateng pen nelitum appoint moka kisuman klempon ingtung, non kevangjilang aningkan nelitum ladak next kevangponjilang a-step moka ke ason ason ni do nelitum. Main point abangke isi abangke non oil alam, hai alam aputhak ta nelitum non klempon pangchengponji pulo. Laso oil alam aputhak ta 20%, 30% ateng ke success asonlo, nelitum non next step forward enpon ingtunglo, lasi akhai itum kekibom do, akhai Tuliram Ronghang sir through di pen sita nelitum isi memorandum hisap non kesamidun thu ako, kepidun thu nelitum council nelitum chesik chetangpon thulo. Ako adung dothulang, nelitum lo la-an la-an a-members nangdobomlo, ajatbomlo, nangdo pen, nangchan, nang-ong-ikbomlo, increase bomlo, lasi kisuman ladak Karbi Anglong do-an ave an kevangjilang, non pen kevangjilang company kedo-an, ba kedotang, existing kedotang company along anta nelitum along rak technical do, atu technical do tu-an pen ta isi unemployed pu ahormu abang kepass nang pass off pidunji aphansi dak Karbi Anglong along kedo atum the keding ejang aphan anta nelitum ahin pen choningri pon thulo. Si ladak nelitum members atum do, 200 plus do, nelitum along ladak aso pu lep pupe tan amethang ateng a-post, JE pute JE isi a-post pen, ba AE, AE pute isi a-post pen pachelong rintiji aphansi neli ahin pen, ba neli la non kedodunbom GS hisap dodunbom pen, neli acting GS hisap pensi neli sok Karbi Anglong thek ejang atum aphan choningri ponlo. Lasi dothulang nelitum ladak kisuman technical isi college, technical college ta dolo, polytechnic, ladak ta nelitum chu itip Himanta sir kevang ahut ta nelitum Chief Minister Himanta kevang ahut ta nelitum memorandum submit dun longlo, ladak ta branch pa-increase ji aphan. Ya, non nelitum Karbi Anglong Unemployed Engineers ningkan throk amahang kethek katalon nangchetong. Neli ahin pen ove bi teman kipu hi ke lahelo je, ilitum engineers Karbi Anglong mate engineers aphai nangbat bomlo. Lapen ansose kachebaduk kapore engineers ahin tame kapore iphansi neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan choningri, technical post, engineer post kenai dopik lang. Nonsi ilitum along ke development ahin tame nonsi chengbom lang pusi neli ahin pen matha. Non Diphu town along ta flyover 200 crores kalak tangka pen kimi flyover ta non vang-iklo, ansose a-scheme vang-iklang, ansose engineers ta kenai-iklang. Lasi ilitum arleng angbong, inglongso angbong jongsi ilitum chedordet pote bang adim pen ilitum chohang nangnelo, ingpen nanglitum ahin pen neli council aphan, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri ke lahelo je, non kedobom ma kapore tang atum basakoi longle engineers atum aphan Karbi Anglong kedo Karbi Anglongso engineers atum aphan avar asai kipi ponji aphansi neli abi Karbi Anglong Autonomous Council choningrilo. Kardom. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. LST Enterprise present pen kasonse pon Bokolia Dokmoka Alunarjan Jangmi 19 arni Diphu bus stand along pen amohor kenep kapangcheng pon abirta nangle. Bangso Alunarjan along producer Longsing Teron lapen cheparjan pon atum lake Raju Ingti, Sumsi Terang, Kadom Tobipi, Serlibon Beypi atum henlo. Cinematography and editor Montu Kro, choreographer Konak Bordoloi, makeup artist Rupjili Terangpi, concept and direction Montu Kro, Konak Bordoloi. Bismo Hanse atum pen bangso alun arjan along klemdam pon. Bangso alunjir kelun Bismo Hanse pensi lun pon. Laso along music Dr. Utpal Phukan pensi pipon. Laso alun arjan arnisi pensi patang pondetji. Lapen laso alunjir LST Enterprise YouTube channel alongsi paklang ponji pusi pherangke angno Mukrang Bey pen nangpachinidun. LST Enterprise pen pini abangke Bokolia Dokmoka pu labangso alunjir album si keshoot kechenglo, lake dak Diphu arongsopi Kareng Station along amatsi kashooting lo. Lasi labangso LST Enterprise along a-producer ke kadokave ta chinilo, akehai Longsing Teron. Lapen labangso Bokolia Dokmoka pu along alun kelun abangphu lake Bismo Hanse lo, ketok ta alangli ma lo, ate-ot ta alangli ma lo. Lapen labangso music kipi lake Dr. Utpal Phukan si pi. Lapen labangso alun arjan along concept lapen direction ke lake bang kethom atum si pilo. Bismo Hanse, Montu Kro, lapen ke Konak Bordoloi. Lapen ke labangso alun arjan along kacheparjan abangphu atum banghini do, lake Raju Ingti lapen ke Sumsi Terang. Lapen ke kacheparjan abangpi atum ta banghini, lake Kadom Tokbipi lapen ke Serlibon Beypi. Lapen labangso alun arjan along mohor kenep lapen kaiditji abangphu lake Montu Kro lo, alangli ke Mave Cine Production pusi chipu. Lapen labangso alun arjan along kekan kethan kadokave lake mate choreographer ke lake Konok Bordoloi. Lapen ke labangso along kekan ta dopik mate lason background dance crew do lake The Karbi Warriors pu atum. Lapen ke labangso alun arjan along kapang-e kadokave kemat kapamat abangpi lake Rupjili Terangpi helo. Lasi labangso alun arjan amohor kenep ke pini arnisi angbong si petangdetji. Lapen ke non ni phli pho aphi lo pulote YouTube alongsi nangtum theklongpo. Lasi kadokave ta theklong tahai lo, LST Enterprise pu. Nangtum YouTube along theklongji, LST Enterprise. Hadaksi labangso alam arjan konat adim si nanglitum ahin tang shooting kan? Labangso alun jir ke lake dak Diphu masi patangdetji. Lake Diphu masi mate labangso adim masi patangdet, athe kadokave rehearsal pame kekan si dochoi dak, kekan lapen ke lighter atum paklang hai si dopo. Lasi labang ke pini masi dopiatpo lapen Diphu along masi dochoi labang ke. Lapen kevang ilang abang ke kaprek kaprek adim damji, athe labangso LST Enterprise ke lake lunjir lok mate lapu album lok si klangji a channel, lasi nanglitum LST Enterprise along humri peme lo pute longlappo lalo. La Bokolia lapen Dokmoka pu labangso alun along athepi ke-enpon labangso jasemet pet kopi aphan lo la nangtum rat aphan pati tegi ma? Oh, isi alam abang ke lunjir along pulote la monit atum aphan aning paduri ke di jo, laso abang si dodo la kopisi manji pu abang. Lasi non mathan thelo, Bokolia Dokmoka ke isi adim amen, jasemet abang ke Bokolia ke Volongkom Aji lo, lapen Dokmoka abang ke Dongmukak lo. Lasi pi apotsi Bokolia dokok ma, la tame hala lunjir along si mo. Hala alam arjan lang te dak klardak chinipo lasi chonghong. Nang isi alam laso alam arjan album lo, laso album amen do-ik ma? Album amen ke lake Bokolia Dokmoka pu amat lo. Lapu amat lo. Lasi hadak alam arjan kelang si akala kopi hasi pu amat klardak chiniji. Pini adap abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.